ицепь игылоу ала абакқәа ирҭаҵаны, иҭаҭәаны аӡы аагон. Уантәи абра, абра иҭаҳҭәоуп. Арантәи арахь анасос аҵагылоуп, ани абаниа ахь нас аҽыкәабарҭагьы аӡных убрахь иханагалоит. Инҵәар еиҭа ҿыц ҳаауеит, абри ҳаҿуп. Ақәанала, ақәанала ари аҵаны иаубо. Абрахьынтәи абри ацәыкәбар илеиуа зегьы, абри акарниз аҟынтә иааны, абри ақәа аӡы, аӡныхтә абри иазаагоит. Ас еиԥш иҟаз апроблема рыман ари аҳаблаҿы инхо аҭаацәарақәа зегьы. Аӡныхтә ааигәа акәара аҟынтә иааргозҭгьы, аӡырыжәтә агәылара иҟоу ақыҭақәа рҟынтә иааргар акәын. Ишдыру еиԥш, уи аҭахуп аџьабаагьы аамҭагьы маҷымкәа. Анхацәа рзы уи акрызҵазкуа акәны иҟоуп. Араҟа аҩнаҭацыԥхьаӡа ирымоуп аҵеџьқәа, аха амш цәгьақәа раан дара қәаӡыла иҭәуеит, ауаҩы ихы иаирхәартә иҟам, аарҩарақәа ныҟәо зынӡаскгьы иҭабоит. Уашьҭа аҵанӡа инеит. Убра ведрак азна аӡы узҭыҭәар иҭутәеит, уи нахыс ҭынчуп. Абас абри аҩыза апроблемала ҳаауеит. Абранӡа убома, абри хыхьынӡа, абри зегь ӡыла иҭәуеит, амш цәгьа аныҟоу. Ари апроблема аӡбара аҭыԥантәи анхацәа рзы ихадаратәқәоу иреиуан, дара изныкымкәа арзаҳалқәа рыҩхьан, еиуеиԥшым аусбарҭақәа ирыдҵаалахьан, аха азҵаара ӡбамкәа иаанхон. Ааигәа араион ахада Беслан Бигәа араион абиуџьет аҟынтәи аԥара азоуижьит анхацәа ӡыла реиқәыршәаразы. Арахь атехника ҷыда ааганы, 30 метра адгьыл жны аӡы ыҵархит. Ари апроблема ыҟоуижьҭеи даара акрааҵуеит, абара 28 шықәса ара аӡыржәтә азыҳәан апроблемақәа даара иӷәӷәаны иҟан. Ара иқәынхо ауааԥсыра анҭыҵ ицаны аӡыржәтә ыҵаланы иааргон. Ааскьа ҳара аҳәара ҟаҳҵеит араион ахадарахь. Адгылара, ахаҵгылара ҳауит, ари азын даара иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит аԥхьа ҳнаргылан араион ахада Беслан Владимир-иԥа Бигәа иҟаиҵаз ацхырааразы. Ҳәарас иаҭахузеи, ари ахҭыс анхацәа акыр шықәса иазыԥшын. Дара иҭабуп ҳәа рарҳәоит рызҵаара аӡбара иахаҵгылаз зегьы. Идуӡӡаны иҭабуп ҳәа аԥхьа ахы наркны ицәырызгаз Аслан Георги-иԥа днасыргылан, ивагылаз еиҭахгьы абри аҳабла ахьӡала. Зегьы, ҳәсагьы, хацәагьы, абра инхо зегьы иҭабуп ҳәа абас иазаҳҳәоит. Аӡы ԥсыхәа аҟам, аӡи амҩеи. Амҩагьы учҳап, аӡы змоу уи издырам, измам сеилыркаауеит. Аӡы ҭызҵо амаругақәа рыла аӡы аныдрыцқьалак, аӡымҩангагақәа шьҭаҵаны, анхацәа рыҩныҟа аӡыржәтә неиуа иҟарҵоит. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.